Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89.1. Þá ætlum við að fara til Argentínu, það sem er nú aldeilis fjör í pólitíkinni. Hún Hólmfríður Garðarsdóttir prófessor er hingað komin. Þetta er velkomin. Þakkaði fyrir. Herðu, það er sess að málið er að Javier Milei var kjörinn forseti. Já. Já. Og hann er ekki alveg venjulegu maður og ekki heldur svona venjulegu stjórnmálamaður því að við höfum eiginlega ekki séð jafn svona ráa, já bara ráa nýfrjálsríkjastefnu eiginlega nokkuð staðar. Nei, en það kemur hann ekki úr stjórnmálunum, hann átti engan bakgrunn þar og kemur fram á sjónarsviðið sko á stjórnmálvettinu bara í þessari forsetakosningu og þetta er óheflaður, óheðbundin að öllu leiti. Stjórnmálumenn í Argentínu hafa annarkvort verið svona virðulega jakkafataklæddir viðskiptalífsmógúlar eða verkalýðshreyfinga svona peysumenn en í skýrtu undir og, og með ákveði fas og orðfæri og Milei kemur allt annar átt. Hann fylgir engum svona formúlum hvað það varðar. Svo lýst að það var eftir honum tekið leið en svo líka það hvernig hann talar og ef að við hér á Íslandi erum að láta fara í taugarnar á okkur sko, hvernig Trump talar og er með svona fimm frasa sem hann endurtekið að þá er Milei, hann er ekki hann vantar ekki orð en þau eru mjög óhefluð og óhefbundin og mjög ögrandi. Hann talar fólk sem rottur, sem fávita, sem kasta er orð sem hann notar mikið og þýðir í raunni stétt, en hann notar það hinna pólitísku stétt og í mjög niðrandi merkingu. Þannig að hann svona hamrar á þessum hugtökum aftur og aftur. Og fyrir vikið einhvern veginn smá saman taka aðrir þetta upp. Ég var að hlusta á einhverja hérna, útsendingu á netinu, podcast, ungs fólks af hægri væng, stjórnmálan í Argentínu bara núna fyrir nokkrum dögum og þau voru farin að sko eigna sér þessi hugtök eða taka þau og nota þau þá sem þeim var í nöp við eða vildu einhvern veginn koma að höggja á. Sem er þá stjórnmálastéttin og elítan. Já. Og það er ekki tilviljun að það rís upp andstaða við stjórnmál elítuna í Argentínu. Nei. Þjóðin hefur orðið fyrir miklum vonbrigðum með stjórnmálin. Já, og það er, argentínsk stjórnmál hafa lengi verið svona eins og pendull. Þau fara frá hægri til vinstri, ef við tölum á þeim nótum og það sem að hefur gerst frá þegar Argentína fór á hausinn 2001, þá er búið að vera einkavæða allt frá 90 og til 2000 eða 98 var það, þannig að tvö kjörtímabil sem Menem var við völd og þá fer allt á hausinn og það er bara gaggir uppstokkun á mjög mörgu. Og það verða ákveðna væntingar og það verða ákveðnar vonir að nú sé þessu búið og allir hafi einhvern veginn lært leksíuna og nú komi. En síðan hefur það bara ekki gerst. Kirstner, fjölskyldan eða sagt, eigin maður og síðar eigin kona hans verða þarna í forsvari fyrir peronistana eða það sem kallaði núna kirstnerismo og það eru ákveðna væntingar úr lágstéttum eða neðri millistétt og lágstétt. Efnahagselítan vinnur auðvitað gegn þeim og nær svo kostningu í önnur fjögur ár undir fyrirvandi borgarstjóra Buenos Aires Macri. Hann fer beint til Alþjóðagjaldeyrissjóðsins, fær 54 miljónir, 1000 miljónir dollara, ég man ekki hvað uppæðin var, einhver óskapa fé. Það fari í ganga alls konar framkvæmdir, svo kemur að því á að byrja borg og þá er ekkert til. Og það hefur ekki verið fjárfæst í sko framleiðslu, þannig að það er ekkit að skila sér ríkiskassan og aftur kemur krísan sem að er þessi síðustu fjögur ár undir Fernandes og
og þá Kirstner varaforseti hans óanægin auðvitað beinist þá mjög að peronistunum eða kirstneristunum og það kemur ekkit á óvart að það kosið eitthvað annað þannig að þessi væntingar að hlutirnir breytist það spurning hver að vænta hversa hverjum og sá pendull einhvern veginn endalaust í gangi og endar með þessum háfaða alltaf og öfgum og það sem gerist í Argentínu En Milei fulltrúi svona hefðbunda hægris þarna eða kemur Nei. Hann svona out of the blue Já. Sem valkostur á móti Já. Fyrir þau sem hafa bara mistrú á þessu að þessi pendull að sama hvert hann slær að ekki skánar ástandi Nei, það ekki en við þurfum eitthvað nýtt Já. Og hann kemur svolítið svona úr óvæntri átt þarna í fyrri umferðinni og það sem gerir svo í seinni umferðinni þá eru þeir tveir eftir og mildara hægrið ef er hægt að tala um það þau flikja sér á bak við hann af því þau vilja ekki áframhaldandi sko peronisma í landinu Peronismi er svona vinstri populismi trú á sterkan mann svona argentínsk útgáfa af Já, eiginlega byrjaði bara sko undir stjórn Perón. Hann átti tvö tímabil í stjórn Argentínu. Hann kemur úr verkalýðshreyfingu. Já, og fyrra valda tímabilið hans var eiginlega svona ákveði blómaskeið að því leiti að það voru heilbrigðiskerfi sett á lakirnar, skólaskylda, mötuneyti fyrir börn, það var ýmislegt sko í sem að verkalýðshreyfingin hafði barist fyrir sem komst á lakirnar. Sem auðvaldið og landeigundur höfðu engan áhuga á. Nei, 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 og unnu, fyrst heldur bara sér til hlés sem fóru svo auðvitað að vinna að reyna að milja undan því og það endaði í sko herfóringjastjórninni og þarna setna tímabilið, þá var eiginkonans orðin fósseti þetta er alveg löngu aðteklisverð saga sem margt hefur, auðvitað margt hefur gengið á og allar þessar gömlu raddir eru ennþá í stjórnmálum samtímans þannig að þegar að Milei kemur þá hann nýr hann öðruvísi, hann talar öðruvísi hann klæðir sig öðruvísi, hann hegðar sér með mjög annars konar hætti en auðvitað ekki hluta eilítinni nei, og unga fólki flikki sér hann og það eru ungir kallar sem að kjósan þannig fyrir umferðinni að miklu meiri hluta og hann fær þeirra atkvæði líka úr svona jaðarhópum í samfélaginu ekki bara einhverjum út á efnagsstefnan hans var þá ekkit svona skýr eins og hann hefur verið að reyna að setja hana fram síðan hann tók við völd. En hún var samt að ég man áður já, hún var já, kosin já. Þá var ég að lesa sko stefnuskvæðan hans og bara, ég bara förða mig á henni og ég held að við fjallaðum með þess að hér. Já, já. Þannig að hún var þarna já, en já. Þú ert að segja að það sem réði hann var í kosin var að hann kæmi þess að Já, kannski svona svolítið eins og Trump kemur svona annars staðar frá. Það var nú satt Trump að hann hefði unnið að því að fólk vildi frekar kjósa sko ruglukoll heldur en lygara. Og þá var hugmyndin svo að Hillary stæði fyrir stjórnmála elítuna sem hafði alltaf verið að segja okkur að þetta væri svona rétt handa við hornið og hún væri að vinna í þessu en við upplýðum bara versnandi kjör og engan framgang. Nei, nei, og ég held að það hafi að hluta til verið þarna líka, spilað inn í þetta, en það voru auðvitað fleiri frambjóðundur sem að líka voru að róa þessi mið, sérst, efnahagsleg uppskipti og minkandi ríkisumsvif. Milei var ekki einn það. Svoleiðis að... Það er svolítið gróft, Jón, sko. Já, Selgi já. Selgi allar ekki stofnum, ekki já, svo, já. Svo ótrúlega. Og það eru auðvitað það sem að hann nýbúin að gefa út bók já. Sem hann kynnti á stærsta svona leikvangi sem í Buenos Aires og hann byrjaði þá bókakynning á rocktónleikum þar sem hann var aðal söngvarinn, mætti svartklætur eins og hann ekki hann nýbúin. Hann var náttúrulega í rocksveitum fyrir hann var Já, já, já. Svo hálgerðu pönkari eða svona jaðrunum í því. Og þar hann í þessari bók sem ég nú ekki búin að lesa frá að til auða, en þar tekur hann fyrir bara efnahagskenningar, Chicago skólans og Friedman og aftur til Smith og útfærir það á einhverju svona sem hann að reyna að segja sko þriðja heims eða þróunarlanda
grunni og gengur ótrúlega langt. Mm. Og hann alltaf gerir það bara strax og hann er á argentinska þinginu sitja 275 manns. Mm. Öldungadeildin er 72, þar eru þrír frá hverju fylki í landinu og þau eru 24. Á þinginu af þessum 275 á Milei 38 fulltrúa. Mm. Þannig að hann hefur, það eru 6 mánuði sem hann tóku völdum, hann er ekki komið innu einasta lagafrumvarpi í gegn. Og, en það sem hann hefur gerð er þá að nota tilskipanir. Og þessar fyrsta sett af tilskipunum sem hann kynnti bara strax í upphafi, 600 reglur sem að, eða greinar sem að eru í því lei omnibus, alþýðulögin eða almenningslögin eða hvernig sem við þýðum það. Og það bara tilkynntan þann og þar eru náttúrulega efnahagsmálin mjög ríkjandi. Og tótnin í því er hann lagði niður ráðuneyti og opinbera stofnanir á þeirri stærðagráðu að 50.000 manns mistu vinnuna frá einum degi til annars. Mm. Og síðan þá hefur hann lagt niður alls konar sko, svona útselda vinnu frá ríkinu. Já. Þannig að önnur sko, 20.000 hafa mist vinnuna. Og þetta hefur allt orðið til þess að í Argentínu var sko viðmið fátækra í landinu var 40%, það var 41% út á landi, 38% í Buenos Aires og skiptist eitthvað svona aðeins en í kringu 40% og nú er þessi tala síðasta sem ég sá tölur voru síðan í maí, þá er þetta komið upp í 57%. Þannig að fyrir almenning og svona neðri millistjættin er að hrynja niður í fátækt eða lágstjætt og er það ekki þannig að hann er ekki bara að loka stofnunum, hann er að hérna, bara draga úr hérna, hvað er þetta, milli greiðslukerfi ríkisins, jú, það bara strókar út alls konar bætur sem að voru á jú, sem að fólk var háði til þess að hanga þannig fyrir ofan fátæktamarki og þannig þarf að bara dunkar það niður og hann hefur líka gert að hann hefur sagt, allt háskólakerfið það fekk núna sömu fjárveitingu fyrir 24 og fyrir 22 ef ég man rétt og ekki tekið neitt tillit til verðbólgu sem hefur auðvitað verið mörg 100% og það er allt vitlaust út af því og ég auðvitað hellingakunningum þarna í mínu gamla háskóla sem var háskólinn í Buenos Aires og það leiði bara allt út af torgum og einhver staðar að reyna eða, já, mótmæli það er náttúrulega mjög öflug mótmæli við þessu niðurskurði aðalega eitt af því fyrst af því dag er náttúrulega 19. Sko, júni og hann byrjaði á því að leggja niður kvennamálaráðuneytið og allt sem við kemur mannréttinda stofnunum og þeim vettvangi hefur líst yfir hann er á móti sko, öllu sem við kemur getnaðavörnum og fæðingar málum og hvað þá hérna fæðing, nei hérna hvað heitir þetta núna, fóstureyðingum og... Mér minnir að hafi komið fram einhverstaðar að það var eitthvað mál sem var tekið sem dæmi um barnunga stúlku, hvað það var bara 12 ára sem hafði verið laukað og gekk með barn og hann var að móti því að hún fengi fóstureyðingum. En hann gengur það langt svo. Já, og hann gengur mjög langt og hann hefur náttúrulega fengið alla kvenna hreyfinguna sem í Argentínu er mjög öflug og hefur verið mjög öflug undanfarin áratug eða svo upp á móti sér algjörlega og það bara það snúast allir við skinninu einhvern veginn þegar hann byrjar með þennan líka svona öfgafulla málflutning og hann er ekkit að skafa af því, hann er ekkit að reyna að vera kurteis eða leggja fram yfirvegað vel orðaðar, mótaðar hugmyndir til þess að fylgja þeim svo eftir, hann er til að stuða og til þess að einhvern veginn fá hann þrýfst í því að fá að móti sér líka sko reiðilestur og þá
þá gefst honum tækifæri til að láta gamning geisa og hella sér yfir fólk. En hans markmið eiginlega að brjóta niður svona það samfélag sem að við kannski þekkjum. Já, já. Að minka allar stuðning við þá sem að standa ver, að lækka stórfellega skatta, draga ríkið út úr eiginlega sem allra öllu bara, já. Það eiginlega hans markmið og upprísi þá fagurt samfélag, nýtt og betra. Já, já, og hann alveg lýsir þessu, þú veist, hann alveg með þessar, hvernig á að gera þetta og það sem að, sko, það mjög athyglisverður fræðimaður við Háskólinn í Buenos Aires sem að hefur lagst yfir ræðunar hans og greina og síðan lagst í sem þessa samanburð á frjálshyggju kenningum Vesturlanda eða sem kapitalismin hefur verið að fungera á hér í, á Vesturlöndum og þessum, já, hvernig sem við skiljum það og það sem Milley er að leggja til. Og hann segir þetta getur ekki gengið upp af því hann gengur lengra í öllu. Þetta þessi trú á að það sé til eitthvað sem er markaður sem geti fungerað stjórnlaust eða reglulaust það geta aldrei virkað og svo eru þeir núna rétt að byrja að skrifa á móti að rökræða viðan það hvernig af hverju þetta getur ekki gengið upp en það sem að mér leið þó honum hefur tekist ýmislegt og eitt af því einmitt að breyta umræðunni. Nú liggja fræðimennir yfir því að endurskilgreina svarunum og það verður mjög lífleg rökræða öll möguleg og ómöguleg mál leið og hann hefur á þessum sex mánuðum ekki mildast neitt í orðræðinni en eitt af því sem hann hefur uppkvötvað og gengst við er það að hann getur ekki stjórnað Argentínu einn. Öldungadeildin þar sem að í þinginu þar sem eru þessi fulltrúar frá fylkjunum fylkin eru 24 og þar kostningarna þar fara fram sérstaklega. Hann verður einhvern veginn að fá þá öldunga með sér til þess að ná hann getur ekki bara verið þarna í Olivos, þar sem hann býr í Buenos Aires og sendt út þessar tilskipanir og en hann getur samt látið sko 50.000 opinbera starfsmenn missa vinnuna og 20.000 sem að vinna í útvistunar fyrirtækjum það getur hann gert með tilskipun er ekki, samt ekki að fá staðfestingu þingsins eða getur dómstólarnir stoppað þetta? Já eða? Og það kerfi allt í fullum gangi og þessna hefur hann ekki komið neinum lögum en forsetin í Argentínu hefur mikið völd og þess vegna eru þessar tilskipanir hafa þær tekið gildi en þær hafa eitthvað ákveðið sko gildistíma og þurfa svo að vera ratifikað og staðfest og það er það sem er ekki að gerast svo leðs að núna næstu sex mánuðir verða, auðvitað var Argentína í sumafríi, það er sumafríi janúar og februar og massa apríl og maí er ekkert neinn þegar fólk kemur tilbaka og allt fyrir ganga nýju. Nú koma þyngdar mánuðirnir eftir okkar svo ágúst, september og oktober eru og þá mun ekkert neinn mjög reyna á hvað þingir gerir, hvernig þingið er að raðar sér saman því að svo er alls konar fylkingar þar. Það eru mjög morgi flokkar á þinginu, sumir þeir eiga 2-3 fulltrúa og þeir skiptast hinga á þangað, bindast og hann er með auðvitað nokkra sem eru svona filiados eða lýsa yfir munu styðja hans. En það þarf svolítið sletta því hann er með svo fá á þingvinn. Já, hann þarf mjög marga. Og það er mjög ólíklegt. Þetta væri eiginlega verkefni fyrir hérna, klókan stjórnmálamann sem verið góður í því að semja málíkinu þingið, en hann er alls ekki þannig. Nei, en hann hefur auðvitað, sko, þá sem tilheyra Union Radical sem að var flokkurinn sem Macri fyrrverandi forseti fór fyrir sem er bandalag, flokka bandalag
Og Macri er auðvitað þarna ekki langt frá honum og er svolítið sá sem fer á milli. Mm. Caputo heitir efnahagsráðherrann, hann er líka alltaf að reyna að milda aðeins það hvernig umræðan fer eftir að Milei heldur ræðu eða flyttur erindi, að þá Caputo einhvers staðar að reyna svona aðeins að hérna tálka af vestu agnúan. En við höfum séð það, til dæmis með Trump, að þegar hann nær hérna völdum í republikanflokknum, þá verður það flokkurinn hans. Við sáum þetta líka með Bolsonaro í Brasilíu sem að sprettur einmitt svona, ég meina, tók engi markaðunum, hann var í einhverju smáflokki sem engi hlustað á, en leið og hann kemst í valdastöðuna. Að þá er hann allt í einu og hann verður sko sigurvegari næstu þingkosninga og hann næri eiginlega stöðu eftir hann kemst í valda. Að ná vegna þess að þeir sem eru á þinginu vilja skottast náttúrulega eftir valdinu. Já, og ekki hvað stýst núna, það sem ég ætlaði svo að bæta við það eitt af því sem Milei hefur tekist. Hann var að gera samning við Alþjóðagjaldeyrissjóðin um ótrúlegar upphæðir. 800 milljónir dollara sem verið núna að flytja yfir til Argentínu og þetta er gríðalegt fjármagn og þá hann til þess að fá þetta fjármagn er hann búinn að fara núna 5 sinnum til Bandaríkjana, eiga fundi með, ekki bara með Alþjóðagjaldeyrissjóðnum, heldur líka ráðgjöfum Trump og hann gengst við því að hann er hans aðal svona fyrirmynd og ídol í þessum stjórnmálum nútímans. Og, en það að allt þetta fé kemur inn til Argentínu, kemur auðvitað með skilmálum. Milei þarf ekki að byrja að borga þetta. Ég hef ekki séð samningin, ég veit ekki nákvæmlega hvenar fyrstu greiðslur, endugreiðslur eiga að koma. En eins og við vitum Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn er alltaf með skilyrði fyrir. En oft eru það kröfur einkavæðingu og... Já, nákvæmlega. Þannig það er ekki að trufla Milei neitt. Nei, það er ekki að trufla Milei og það er til að styrkja hann. Þannig að hann er núna heima fyrir að nota það sem staðfestingu á því að það sem hann leggur til er til fyrirmyndar. Og þetta er rís upp að þá bendir ná að ég hérna samþykkt á stefnu mína frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Já, nákvæmlega. Og það að allir þessi peningar koma inn til að fara í verkefni sem er alls konar svona innan innviða verkefni til þess að gera eitthvað á móti þessum vandræðum sem Argentína er í. Hellingur af því fé fer til útvalinna. Og þessir útvaldir eru auðvitað þeir sem að ekki endilega nánustu vinum í leiða því að hann einhvern veginn eftir því sem mér skilst á ekkert mjög mikið af þeim. Nei, hann er svolítið svona... Hundana sína sem hann hefur þetta skýrt eftir hagfræðingum. Já, 5 eru þeir. Og, en Macri og Caputo eiga hellinga vinum. Inn í stjórnkerfinu, inn í verktakafyrirtækjum, inn í þessu einhverju sem að heldur þjóðfélaginu gangandi. Svo leiðis að þeir eru þetta halda sig nálægt af því þar getur verið eitthvað. Já, honum hefur tekist það og það skal ekkit frá honum tekið, einhvern veginn, það er frekar að spyrja sig hvað er Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn að pæla af því að Argentína, ef hún á að byrja að borga þetta eftir 10 ár, eða ég veit ekki 5 eða ég veit ekki hvaða langa fresti Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn gefur. Og mikið þessum peningum fer í svona verkefni sem eru keyrð áfram af einkaaðilum því að þetta fer ekki til þess að byggja upp sko ríkið. Nei, hann er náttúrulega bara... Þannig að þetta hljóma svolítið eins og bara kallað shock treatment sem að var í eftir hrun Sovjetríkjana sem ólíkarkanir tóku yfir og það sem að voru eignir almennings voru bara hérna gefnar hérna Já, já, og mér finnst alltaf sko Argentína átti þeirra sína eigin flugleiðir og Aerolíneas Argentinas til 90, Menem seldi þær Spánverjum og fekk fyrir það eitthvað inn í ríkiskassan sem allt fór til vin og vandamanna og skilaði svo mjög litlu inn til samfélagsins. Þegar að var búið keira það flugfélag þvílíkt í þrót, þá var það þjóðvætt aftur og nú er það búið að vera rekið af
stjórnvöldum og einkaaðilum í bland í 20 ár og nú á auðvitað að selja allt þar um. Og það sem Milei segir, sko, ef að verkalýðsfélögin sem að koma þar að málum eru ósátt við og getur bara keftið sér hluti og reyðið geta sjálft. Og hans er bara, það er bara ekki mitt mál. Þetta er bara opnum markað og geta allir keft. Gjörðu þið svo vel. Ef þetta er svona frábært fyrirtæki, að þá bara kaupið þið inn í. En það eru náttúrulega aðeinslega sem eiga svo ekkit hérna kapital tilbúið til þess. Þannig að kenningarlega er margt af þessu alveg, já, ok, þetta, já, þetta hljómar alveg svona. En þegar á svo að koma því í framkvæmd að þá er einhvern veginn engin nema alþjóðlegt fjármagn einhverstaðar utan að sem þýðir þá að ef að væri hægt að reka þetta með sko einhverjum arði þá færi hann allur í burtu ímynda maður sér og það er náttúrulega bara já, eins og er bara gangurinn allstaðar. En hann getur auðvitað fengið stuðning á valdastættinni og í þinginu til þess að ná ýmsu fram að fyrir stuðning frá alltaf að gjaldir í sjónum. En þegar hann mætir að kynna bókinu sína á fótballtavelli, hverjir eru, hérna, nýtur hann líðhelli, er þetta... Sko, er fullur fótboltavöllur að fagna honum? Já, það var fullt af fólki. Nei, það er sko einhvern veginn íróníann í þessu. Jú, það var alveg fullt af fólki. Hann hefur stuðning, en hann hefur líka óbóstlega sko aðhlægjendur. Það fór fullt af fólki á völlin til þess að fá staðfestingu fyrir því hann væri ekki í lagi. Hann væri bara undarleg fígúra. Og til þess að geta svo farið og sagt þá sögu. Og blaðagreinar þarna í öllum fjölmiðlum í Argentínu strax á eftir voru, það var hæðnistótt í mjög mörgum þeirra. En stundum skipta ekki máli eins og áttu vill eins og Trump, að það var svona... Já. Meginströms fjölmiðlarnir reyndu að hæðast á hennu með það bara stækka við það. Og auðvitað er það svo lesi mýlið það sem ég og Argentínumenn hafa verið mjög og eru. Það er öflug pólitísk umræða og það er það sem mér er alltaf fundið svo skemmtilegt við Argentínu. Það eru allir taka afstöðu, kostið út með vinum eða kunningjum eða út á strætóstoppistöðu einhverstaðar. Það er talað stjórnmál og þú getur verið ósammála. Það er allt í lagi og þú ræðir það fram og tilbaka. Og það þykir bara svona hlut af því að vera einhvern veginn samfélagstegn. Það heldur áfram. Ég á svolítið bátt með að sjá eftir þessa 6 mánuði að það sé fjölda fylgi við Milei. Mér finnst frekar ennþá þetta óanægi fylgi og þetta vantrú á að það stjórnfyrirkomulag sem að hefur verið ríkjandi í Argentínu að það nái í alvöru að breyta samfélaginu. Þessi 40% fátækamörk eru búin að vera þarna síðan ég fór að fylgjast með og það eru ára 10 síðan. Þannig að þrátt fyrir einhvern veginn svona áætlanir ýmiskonar, þá hefur það einhvern veginn ekki breyst. Og Argentína á miklar auðlindir, olíu, gas, landsvæði sem tekur engan enda, þar hafa ítök Kína aukist mjög mikið í landbúnaði. Milei hefur gefið út einhverjar yfirlýsingar sko gegn því öllu saman og gegn Kína, en svo fylgir hann því ekkit eftir. Hann hefur ekki látið neitt á það reyna. Nú hefur að byggja rosalega stóra höfn nálægt borg sem heitir Rosario sem kínverjar er að smíða og byggja til þess að flytja út sess landbúnaðarafurðir og þá yfir og hann er ekkit að hrófla við því. Þannig að yfirlýsingarnar eru svona stórkallalegar en svo er hann ekki alveg allavega enn sem komið er að láta kné fylgja kviði hvað það varðar. En kannski er hann bara aðeins að sko ná utanum þessa stóru mynd. En hann heldur áfram að segja að Bandaríkin séu fyrirmyndin, hann hefur farið til Ísrael, hann hefur tekið eitt fárra þjóða, einarða afstöðu með Ísrael í hérna
já, innrást þeirra á Gaza. Þjóðarmorði. Hvað segir þau? Þjóðarmorði, já. Og svoleiðis að, það eignast hann auðvitað líka bæð, sko, aðalega andstæðinga. Frekar en einhverja fylgismenn. Gýðingasamfélagið í Buenos Aires er mjög stórt. Það er um 2.5 milljónir gýðinga sem búi í Buenos Aires aðalega. Þeir stjórna verslun og viðskiptum, fasteignamarkaði mjög mikið, öllu sem viðkemur vefnaði og vefnaðar iðnaði, loð, hérna, hvað, ég veit ekki svona hvað það heitir á íslensku. Eins og pelsar og skinn. Já, já, skinn, öllum skinnæðinaði og hann er mjög mikill. Mikið að nautum þetta. Og áhrifa mikill. Svoleiðis að, þar er mikið fé í þeim geira eða já, sem að þeir halda utanum þannig að ég skil alveg að vilja halda þeim einhvern veginn sko nálagt sér. En, ég sé... skil heldur ekki að það hafi þurft að lýsa yfir vegna þess að inn í þessu gyðingasamfélagi Buenos Aires er mjög lítill hluti þeirra er heittrúaður þó að það sé líka en það er stórt samfélag mjög svona framsýnna menntamanna meðal þar innan, þess samfélags Eitt var enda þegar hann kemur svona utanfrá Hvernig tekst honum það? Það var nú með ykkur að sjónvastætti eða ekki, var svona mætti og talaði um pólitík og stjórnmál. Já, já, og hann hefur verið, alveg sko sýnilegur. Sem eitthvað svona fígúra frekar. Já, frekar, frekar já, frekar. Eins og reyndur Trump og Bolsonar og, margir. Og, já, og hann byrjaði auðvitað bara í sko... popheiminum eftir herforingjastjórnina þegar að skapaðist ákveðið svona leifi til að vera allavega eftir potlokinu var sko lift ekki bara sem pólitíkus heldur líka í menningar og listalífinu og sem það, svona hérna, svona playboy og, hérna hann var með já, já kenna tantra kynlíf og já, já, og svo var hann samt sko líka í viðskiptalífinu og hann á mjög brotin fjölskyldu bakgrunn og hann talaði mjög opinbert um það samband sko feðra og, sona já, hann var skilið eiginlega við fjölskyldu sína já, núna, já, já, já. Og, fyrir þó nokkru og bara tilkynnt að já nema systur sína, hún er þarna núna mjög við hliðin á honum í öllu þessu brölti og en aðalega við föður sinn, það var sest, svona ofbeldisfullur maður að því mér skilst og hann hefur fjallað mjög opinbert um það og hann fekk líka athygli fyrir það taka það upp bara þetta samband og, á, vissum tímapunkti var það eins og þetta afsökunin sem faðir hans hafði fyrir að beita ofbeldi var feðraveldið í sjálfu sér. Þetta hinn dóminerandi maður var sá, Karl var sá sem átti að, sko, fekk leyfi til að vera það. En svo hefur hann alltaf sjálfur einhvern veginn beitir þeim tóttum bara í málfari. Ég veit ekki um hans auðvitað prívatlíf. En, hvernig hann talar við aðra og gerir lítið úr öðrum og, talar niður til fólks og hópa er einhvern veginn ekki eins og hann hafi sko, eitthvað endurskoðað það fyrirkomulag með einhverjum raunsæjum hætti. Svo erum við skrítið hár eins og Trump og Boris Johnson og Gert Wilders og hverju. Það er fyrir ekkiðst ganga. Já, og gerir út á það. Gerir út á það, kallar það hárkollan eða eitthvað sliðis. Já, já, jú, jú. Hann er alveg, og það eru mörg svona gælunöfn sem hann hefur, Peluka er þetta hárkolla. Og það sá svolítið þegar hann var að fara á svið þarna út á Spáni um daginn, hann var sérst boðin af Vox, ultrahægri flokknum á Spáni til að halda opnur ávarp á þeirra ástingi. Þannig hann lítur svo á að hann sé hluti af einhverju rísandi hægri byltingu í heiminum með að tengja sig við Trump, með að tengja sig við Vox. Já. Og það kom alveg frá að hann byrjaði ræðuna sína út á Spáni á því að þakka forsvarsmönnum Vox fyrir fundi sem þeir höfðu þegar átt.
sem að ég vissi ekki dum eða veit ekki hvar áttu sér stað hvort það var fyrir kosningarnar eða eftir hann tók við völdum en hann nefndi það sérstaklega en þegar hann að labba þar inn á sviðið og þar byrjar hann á því að syngja líka áður en hann heldur sitt formlega erinn þá hann svona laga hárið aðeins og bartana og passa það að lukki sig í lagi þegar hann gengur það En honum tókst að móðga hérna ráðamenn á Spáni Já, hann náttúrulega tala kona fórstisráðurins var í gerð spilt Já, hann notaði bæði fórsetisráðurinn og konu hans hugtök, mjög gróf, óviðeigandi hugtök í spænsku máli og þannig að allir kiftust við og líka bara ekki bara þau heldur svona vel upp aldir þó þau séu fylgismenn það var einhvern veginn svona segir maður ekki ekki einu, þetta var svona pörupilta stíll á framkomans en hann kemst líka upp með þetta hann þó ekki fær... að spánverjarnir kölluðu sendur hann sinn heim jú. Og samskiptin hafa verið styrð síðan og ég veit ekki hvað verður úr því ég held það búa fleiri 100,000 argentínumenn á Spáni eftir krísuna 2001 fóru 400,000 manns frá Argentínu til Spánar og það hefur bæst í þann hóp síðan þannig að auðvitað verða þau að finna einhverja lausn eða þessi lönd á þeim samskiptum en þetta svolítið stíllinn sem hann beitir hann kemur fram með staðhæfingar, fullyrðingar, formælingar og svo svona einhverjir í kringum hann sem eru svo að taka til og hvort að þetta dugar þessi brella dugar til þess að halda fylgi við hann eða hvort að fer að kvarnast utan af því þegar þetta verður þreytt þá bara eftir að koma í ljós en hann hefur náði að vekja mikla athygli til góðs eða íls og það eru og ég heyrði það bara á þessu unga fólki sem ég var að hlusta á í þessu podcasti að þau voru einhvern veginn að máta aðstæður ungs fólks inn í þessa nýju sín og ímynda sér að það geti verið til góðs og en á sama tíma spurði ég mig að það vita nokkuð þau voru ekki kynnt, maður átti greinlega að vita hver þau voru og að úr hvaða skólakerfi koma þau ef hann að skera niður háskólamenntun og núna vill hann taka upp skólagjöld í alla skóla og hvað verður þá það sem hefur verið eitt af sem mér hefur fundið gæði argentínsk samfélag og ég naut þess meðal annars að ganga þar í háskóla tímar byrjuðu klukkan 5 á daginn og voru til 11 á kvöldin til þess að allir gætu sótt sér háskólamenntun þó þú þyrftir að vinna á daginn að þá gæturu komið og sótt tíma á kvöldin og helgar kennt alla laugardaga og þetta og það kostaði auðvitað ekki krónu nokkuð skapaðan hlutur svoleiðis að þetta hefur hann sko veltu upp og fengið auðvitað allt það kerfa móti sér og alla þá fjölmörgu sem sótt hafa sér menntun og eru auðvitað þeir sem haldi upp í heilbrigðiskerfinu og menntakerfinu og öllum öðrum kerfum í landinu er fólk sem hefur sótt sér menntun heima og svo jafnvel einhverja framhaldsmenntun annar staðar en hann alltaf semst að byrja því að taka upp skólagjöld fyrir erlenda stúdenta og af því eins og háskólinn í Buenos Aires hefur verið viðurkenndur sem mjög góður skóli að þá hefur mjög margt fólk annars staðar áður og álfunni og það sambland hefur auðvitað verið svo frjótt samfélag í fyrir álfuna en hann ekki að leggja mikla áherslu á samskipti innan rómansku Ameríku. Hann talar illa og niðurlægjandi marga forráðamenn annarra landa í álfunni. Þeir margir eru svona frekar vinstra megin í lífinu? Já, og hann kallar þá bara alla kommunista, alveg sama
hvers konar vinstri menn það eru eða hversu látt til vinstri eða lítið til miðju þeir eru. Það er nóg að vera vinstra með við hann sem já, er eiginlega og það eru allir og hann notar það orð mjög gjarnan og þegar hann að tala argentínska þingið þó þar séu sko fjöldin allur af flokkum og líka hreyfingum utan ákveðin mál að þá eru það kommunistar þegar að honum hendar. En eru þá ekki að vísa þá í svolítið stjórnmálasögu þessar álfu sem að stundum er látið líta út eins og sé átök á milli sko, kommunista og hinna sem stundir að bandaríkjamönnum að hindra það að sósíalismin nái alveg undir sig. Og það hefur verið alveg frá sko bara 1820 þegar þau urðu sjálfstæð. Þá var þetta kalla liberalis og konservadoris og það voru svona tvær fylkingar landeigundur annarsvegar og svo almenningur, bændur, hinsvegar og svo hefur auðvitað skapast og orðið til á þessum 200 árum stór millistétt og hún er svolítið svona og svolítið svona og einhver staðan þarna á milli. Og þannig að sko úrvalið af því ef ég ætti að fara að kjósa í Argentínu á morgun að þá þyrfti ég alveg hálft ár bara að kynna mér allt úrvalið sem er af alls konar sko stjórnmála öflum sem eru mismikið svona og mismikið hinsegin og þau eru mörg til hægur og mörg til vinstru og einhver á miðjunni. Svo leys að það er líka svona eins og stíll Milei eru þetta bara einfalda og svona slagorð að gera þennan fjölbreytileika. En kannski myndi eitthvað segja sem að hérna, lítur á elítuna, stjórnmála elítuna sem hérna, vandamál, myndi segja að hann talar bara tæpitungulust. Já. Og það er svo loksins kemur eitthvað sem segir hlutinni eins og er já. Og það eru auðvitað þeir sem er fylgjónum eru mjög gladir með það. Og þú sagðir að væri ungir kallar sem hefðu tryggtunum stöðu þarna verða með tveggja efstu í fyrirumferðinni. Já, það segir tjá þessi stjórnmálafræðingur þarna upp í háskóla sem hefur svona ég tek svolítið mikið mark á einhvern veginn hans stúdurum og hann, en það voru ekki sko yfirstéttar ungir menn þó að mætti ætla þeir eru bara ekki nógu margir en það voru alþýðu drengir sem að sáu ekki fyrir sér neina möguleika, atvinnuleysi mikið, fátæktir mikið að möguleikar þeirra til að einhverstaðar klifra. Rómenska Ameríka er þekkt fyrir það að hvað það er erfitt að skipta stétt. Fólk fæðist inn í stétt og það er þar fast og bundið meira en víða annars staðar í veröldinni og þannig að þeir og það var jafnvel fjallað sko unga menn í það sem myndi verið svo kræin. Kræin í búinn og særi skiptist þar alveg ógeðsleg fátakra hverfi, svo maður segi það nú bara eins og það er, en það eru líka svona nokkur yfirstétta hverfi, en unga fólki þar er líka atvinnulaust eða hefur ekki úr mörgu að velja, ef pappiðinni á ekki eitthvað, þú kemst þar inn fyrir eða það eru margir sinir einni fjölskyldu að þá eru líka eitthvað svona glerþögg þau eru ekki bara konurnar sem komast ekki heldur líka þessi unga fólki sem sér ekki möguleika og þau flyktu sér að þér virðist og samkvæmt þessum konunum Milei á 18. öldinni það sem að þriðji sonurinn að fyrsti sonurinn fekk fyrirtæki föðusins og hinn fór í kirkjuna þriðji sonurinn fór á kaffihúsi og fór að undirbúa umbyltingu samfélagsins þess að það var ekki pláss fyrir hann en það er eitthvað svoleiðis en er þetta ekki því að þetta er víða sem að er talað þetta nýja hægri sem drifið áfram að ungum köllum að einhver leiti og það var ekki bara hérna, make Argentina great again heldur bara make karlmennskuna great again sem er þá bara upplifunum það að kvenna bara á undan þannig áratug að séu að þrengja að okkur og maður heyrir þetta hér í svona podcastum hægri manna að leggja niður kynjafræðin í háskólanum og alls konar svona tal. Þá hugmyndafræði mætti alveg heimfæra á Argentínu af því kvennabaróttan hefur verið mjög sýnileg og öflug
og þær voru þarna 2017, 2019 það voru milljón manns aðalega konur sem komu saman í þessari baráttu fyrir sjálfræði yfir eigin líkama og þessu stjórnmálu götunar að konur hafa verið mjög áberandi þar. Já, já. Og það svona einkennandi og sérstaklega fyrir Argentínu og Chile, Mexíkó að hluta og grænu hérna böndin sem þær binda svona slæður sem þær binda á úliðin að ef að það hefur valdið þessari viðspyrnu sem að birtist í Milei þá það auðvitað mjög sko bara athyglivert og uggvænlegt líka en þær konur allar eru ekki kjósendur hans og ekki fylgendur hans en það spurning hvernig þær bregðast við ef að hann heldur áfram að fá eitthvað meðbyrg. Það hefur verið brugðist við, það eru verkvöll alveg. Það eru læti í Argentínu. Hverjir eru það rísu upp gegn Milei og hans stefnu? Bara, þú veist. Allir eru amma þeirra. Já, það eru eiginlega svolítið svoleiðis. Af því að það hefur verið mörg verkvöll ákveðina hópa og mótmælaðgerðir og stöður og göngur. Allt kennara batterið í landinu sem nú engin smá hópur og mjög öflugur. Eldri borgarar hafa verið mjög áberandi af því það eru auðvitað búið að frista ellilífeyrisgreiðslur og verðbólgan þá að ég held að hafi verið í maí þá lækkaði hún 4,7% og það hamrað á því að það sé merki en af 140% hvað eru 4% og en það hefur verið hamrað á því en gamla fólkið eða eldra fólkið hefur verið mjög öflugt en síðan eru ég fylgdi sérstaklega með það voru allir sem vinna í fjölmiðlum þar eru mjög sterk verkalýðsfélög innan þess geira hvort sem eru sko allur dagblaðaheimurinn í Argentínu gefið út alveg gríðalegu fjölda dagblöðum en sem komið sem betur fer og þeirra sko verkalýðshreyfing og sama með sko sjónvörp eða þannig miðla þau hafa líka verið og svo eru búin að vera þessi tvö allsherjar verkföll sem að bara allir og amma þeir eins og þú orðaði það fara út á götur og það ekki láta og ég sé haustið fyrir mér september, oktober vorið þar að það verður eitthvað mikið að vera ég auðvitað veit ekki alveg hvert það fer en það er mist þetta fólk sem hefur verið að missa lífsviðuværið öll fjölskyldan tekur þátt í aðstoði til að byrja með því að lána þér pening eða selja eitthvað eða þú veist, hjálpa þinni fjölskyldu við að lifa af og eiga fyrir brýnustu nauðsynum en það gengur bara svo lengi eða svo langt og ef það engin ekkit annað sem kemur í staðin ef það engin önnur atvinnutækifæri að þá get ekki ég get lána sískinu mínum eða gefi þeim svo mikið í svo langan tíma en svo þrýtur það og þá mun eitthvað fleira að gera þetta bara svo margt fólk sem hefur orðið fyrir áföllum á þessum síðustu mánuðum og svo sem áður líka efnahagsástandi í Argentínu búið að vera erfitt lengi svo lausað. En svo hlæja þeir líka og hlóa mér þegar að krísan var hér á Íslandi en sem við köllum kreppum og svo já hófi mín þetta nú bara, eru þið grátandi yfir þessu, þetta viðvarandi hér hjá okkur við tökum ekkert mark á þér þetta bara svona sem við hristum hérna herðarnar yfir og svo lesað já. Ég kíkti á þetta þú veist að tala verðbólguna, það var kosið í ágúst held ég það var 124% verðbólga og hann tekur síðan við í desember að þá voru komið upp í 211 svo slæri hann upp í 292% í apríl en lækkan í 276 það er árangur eins og það tala að verðbólga fyrir 292% í 276
eftir að hafa verið að fara upp. Mjög, sko, margfaldast. Já, já. Tíma. En svo er þetta alltaf... Og ef alltaf... frosin ellilífeyririnn í 292% verðbólgu, þá er það, það verður bara þriðjungurinn af, af því sem þú gast skipti fyrra, getur skipti í dag. Já. Og það er eitt góðu kunningi okkar hér við Háskóla Íslands sem hefur komið reglulega háskólakennari við Buenos Aires Háskóla og Salvador Háskólan sem er einkarekin háskóli Buenos Aires. Eftir launin hans núna eru sem svarar $27 á mánuði. Já. Þannig að, já. Og hver gert að lifa því? Nei, og ekki Buenos Aires. Buenos Aires er ekki dótir borg. Og, og þó að hann sem betur fer eigi húsnæði og geti þannig einhvern veginn skrimt, ég veit ekki á hverju, en þá eru bara þessar upphæðir, þetta er það sem hann fær frá Buenos Aires háskólum, hann er enn að kenna í hinum og, og verður það þannig að rekkur upp á þegar ekki hægt, það er ekki hægt að hætta. Hann getur ekki farað eftir hann. Nei. Svo leysa. Það er Íslandi sem er í fyrir stöðu, getur ekki hægt að vinna. Já, já, nákvæmlega. En þetta er svona, þetta eru sko... Þetta kom á óvart að vissu leiti að hann skildi komast áfram og ég var að horfa á aftur áðunni kom og hitti þig. Það eru svona ríkisjónvarpi í Argentínur með svona, hvað kölluðu við þetta hér fyrir fórsetakosningarnar? Kappræður. Já, kappræður. Það sem þeir komu saman, þessi tveir sem eftir voru. Og það, það var, það, núna er það svo áberandi hvernig andstæðingur hans var einhvern veginn ekkert að leggja sig fram af því að hann greinilega trúði því ekki að hann myndi eiga möguleika á að vinna sem hann svo gerir og Milei er miklu betri þessum kappræðum að nýta sér tækifærið að vera í beinu beinu samræðu við fólk og þannig að það hann vann var auðvitað undarlegt en samt ekki svo, bara þegar maður tekur aðstæðunar, hvaðan er svo búin að vera að gera á þessu 6 mánuðum, er fyrirsjáanlegt, en er alltaf einhvern veginn á svona ystu nöf. Hann gengur á aðal í orðræðu sinu og hvernig hann kemur fram og hvernig hann hagar máli sínu. Hann gengur alltaf fram á ystu nöf og hann ögrar í öllu. En ég er viss um að hann gerir það af því að hann er með við hlið sér þessa aðra sem að svo taka til eða reyna mild á eftir þar sem það skiptir máli. En ég spyr mig sjálf, sko, getur þetta gengið svona? Eru þessir hinir, Caputo og Macri og, og fleiri og þessar tvær konur sem alltaf eru með honum, hvert sem hann fer, systir hans og, og þessi hin sem hann valdi sem er sko dóttir, fyrrverandi, herforingi, já, varaforsetin. Sem er og, stjórnmálamaður og, já, já. Já, og kemur innan úr svona, svona létt fasískri hreyfingu. Já, já, já. Og, og bara og fer ekki leint með það og, og talar mjög sko gegn allir þeirri vinnu sem var farið í eftir tíma herforingjastjórnarinnar um að reyna að sætta og komast að sannleikanum um hvað gerðist og hún bara hristir höfuði yfir því og er alveg sama að þér virðist eins og hún hljómar. En þessar tvær konur eru þarna sikkur megin og bakkan upp og auðvitað eiga þær líka einhverja fylgjendur. Hún er með eitthvað með sér, systir hann svo sem ekki, en er svona, hefur verið lengi svona sjónvarskona, host og einhvern veginn þekkt fyrir það. En þær fara með honum alla þessa fundur og þær sem taka niður, sko, fundagerðirnar og en það er svona teimi á bakvið til að reyna einhvern veginn að halda þessu í einhverju skikki. Og markmið er að, að hérna bara umbreyta Argentínu á undraskömmu tíma. Já, og hann alls bara gera það núna á 2 árum og það er tíminn sem hann sko gefur sér. Hann byrja á því að segja í fyrstu ræðinu eftir hann tekur við nóa í plata, það er ekki til peningar og þetta er svona eins og maður segja við krakka nei, ég get ekki kift sleikipinna, nóa í plata, það er ekki til peningur og hann bara endur tekur þetta
það er ekki peningur, það er ekki peningur og það verður í tvö ár. Og hann einhvern veginn að vísa til þess að við getum hert sultarölina og ef við gerum það öll þá verður þetta í lagi og við snöningurinn. Verður það að rísa upp stórkostlegt land. Þetta var nú fólki sagt í víða um heim að ef við tækjum nýfrjálshyggjuna þá myndi síga hér af himnum ofan í Jerúsalem sem að allt er þið gott. Já, já, menem var góður í þess á sínu tíma og níunda áratugnum að því þá var ég nýbúin að, sko, hafði ég verið þarna fylgdist mjög vel með og var að skrifa hérna þetta bókmyndirnar á þessum tíma sem allar eru auðvitað spegill af þessu umhverfi. Þannig ég hlakka mjög til að sjá hvað rithöfundarnir, sko, hvaða sjónarhótt þeir einhvern veginn endurspegla í sínu verkum og næstu ár. Sérstaka tíma sem er núna Já, hann er það. Þannig að, en við skulum sjá fyrst núna haustið textunum einhvern veginn að svara þessu ákalli ég alveg samfærð að september verði oktober verði mikið mótmæli hvað gerist svo í kjölfarið á því þannig að þetta bara óvíst og en á meðan þetta spennandi að fylgjast með að því maður í örugnu höfn langt í burtu að þá það náttúrulega hrikalegt þegar mann ekki saman allt þetta fólk sem eru þarna 50 miljónir sem eru einhvern veginn bara að reyna að lifa af og finna út úr hverstars lífinu. Þú er margt kyrt ofan í bjargarlausa fótætt. Já, mjög. Það verður alltaf gamla fáðið enga. Þakkaði fyrir. Við ætlaðum þess að áhefur alveg og ekki síst argið þínu. Já, þakkaði fyrir. Takkilega. Við fylgjumst áfram með. Og ég sit hérna áfram og reyni að skilja heiminn sem að við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Hvernig getum við réttlætt að 60% eblingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífið.